Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, alem ulama, activist báin ól bála asó buli acá gorir. Allah taala beggúnore bála rakók. Hóbor tuli de báindor beci cúkuriya. Afsus na hóbor, Rohingya koumor afsus na hóbor. Duniyar international community ókkol, duniyar lobby goredde báin ókkol, duniyar zedún báin ókkol Rohingya koumor ham gorór, Rohingya koumor zimmadari gorór, Rohingya koumor generation, zonobono zedún báin asó, beggúne ei message san fúno. Ei DVB, Democratic Voice of Burma, zibá hóbor hoór, íbar hóbor gán fúno, onora gom gorí fúno. Ó mor mozlum Rohingya zimmadar báin ókkol, onora gom gorí fúno ya. Ére hoitó saádde, Bormar Mondu Arkan, Arkanor elakar mazé ziín niki lorai óiye héçe, ehón Rohingya ókkol beca beci begór ói giyé goi. Rohingya begór óiye de ítarare honíkiye modot goríya nái, en hoódde halot horor. Toi honíkiye modot goríya nái, sottún tulé deriya. E DVD news ókkolottu tulóiya akbar ala naniya. E akbar ala ókkole asé hotá hín dedde eriya, ítarare Arkanottún. Toi Arkanottú hóbor dedde, ére hoódde. Toi Arkanottú akbar ze der íte hoódde, gelde 23 tarík lóti aijja foijjonto Bormar Mondu Arkan Busidong elakar mazé lorai ziín ei loiyaré mok bagili ór, héçe ziín niki Sibidong, zasé endilla, Encong, Gudamfara, endilla zaga ókkolor mazé zettót lorai ór, héçe zasé mok bagi loiyaré zasé ziín niki Borma hókumot asé, hítara zasé zaga loi roiyé héçe, zaga hínor zoriya Rohingya koum ókkol, ziín niki Rohingya ókkol asé, epparottú epparar mazé zaiyaró, tará zasé endilla cong gorí roiyé, tará endilla beca beci manúic ókkol cong gorí roiyé. Toi oinno zagar mazé oinno ziín niki koum ókkol asé, lorair zoriya cong roiyé de endilla, zagattú zaga roiyé de endilla, zoñlot uikká uikká roiyé de hítarare modot goríya asé kessú no kessú. Lekin Rohingyare honíkiye modot goríya nái, en hoiyaré zasé duniyar muúntu hóbor yián. Yiántu uggúa akbar dedde eriya hóbor zasé dedde uggúa Gudamfarattú, Koume Yu Mong buli Gudamfarar eçattú. Toi te zasé hoódde eriya aziyattú hoto din agottú lóti yían mazé lorai ódde zasé, foóila lorai óilde zasé, ziyán niki Sibidongor héçe agottú zasé, héçe lorai óiye, héçe zasé manúic 100, 200, 300 zasé, endilla refugee dóilla ói giyé goi, tará Sibidong ka hoódde íba eriya. Toi yá baade asé 25 tarík lóti yían mazé giya Gudamfarar héçe agottú asé lorai ódde, héçe zasé ehón beca beci manúic ókkol endilla egena ucír gór mazé zaiyaré roiyé, tará duk far háite loite endilla beca beci muckilor mazé asé de héçe. Yá baade asé Bormar hókumotor de military ókkol, ziín niki Arkanor mazé bout dilla zaga ókkol asé, háli óiye de zaga ókkol hínor mazé no táiyaró, hínot no zaiyaró. Toi tará zasé endilla Rohingya ókkol asé de zagar mazé aiyaré asé, tará endilla lorai gorér goi. Toi iín zasé tará kiyólla gorér goi hoódde zasé, yián zasé beca beci giya hotá. Yá baade asé tará ehón zasé beca beci muckilor mazé. Toi oinno ziín niki Sibidong ókkol asé, hítarare zasé, taráttu zasé endilla community ókkol asé, hítara háite loito der. Yá baade asé Borma hókumote tarare zasé endilla zaga diyé, endilla zagattú zasé lorai ódde, kintu ar zaga loi zaiyaré Borma hókumote gorí diyé. Héndilla Rohingyare zasé héndilla Borma hókumote honó kiyólla gorí dedde nái. Toi Rohingyare zasé e foijjonto honíkiye gorí dedde nái. Tará beca beci dukkót, ítara zasé héndilla epparattú ar eppara zaiyaré zasé héndilla egena ucír gór mazé beca beci muckilor mazé roiyé en hoódde eriya. Héndilla aró zasé héndilla 23 taríkor mazé héndilla Sibidongor héçe agottú asé lorai ói baade tará manúic ókkol beca beci muckilor sáte óiye buli hoiyaró héndilla Sibidongor héçe agottú uggúa ódode akbar dedde eriya uggúa hóbor dedde héndilla fuaye hoódde ki. Toi iín zasé mosola beca beci muckil ehón, ziín niki 2017 baade, 2017 mazé ziín niki Borma hókumote zulum gorí aró zasé manúic ókkol zasé bidec giyé goi hodún, ar hodún zasé eçé táki de hítararé endilla zulum. Yá baade Moge ódode zasé Borma hókumote zasé endilla tará larái gorédde de Rohingyar farar mazé aiyóre gorér gai de zasé, yián ki mosola, endilla loiyóre zasé, tará beca beci dukkót en hoddíriya. Yá baade ehónor hálotor mazé de zeén niki kessú manúic Rohingya asé de, ítararé zasé hondilla mosiyot hoódde, yiánoré zasé beca beci tará ódode risarc gorédde, endilla hoddíriya Borma hókumote iín ki gorér hoódde yián. Yá baade areggúa añárar zeggúa Rohingya brother iín, toi tañí zasé baáttu hotá hoór, zibá niki hoitó saádde, Geneva Conference or mazé asé ekkán ettefaki hotá asé de, éçe zasé, mani hín éçe tarár loi ucá gorédde hín tuggúa bái, íba óilde Rohingya, íba zasé kessú abas diyé de. Bormar generation or mosola baade yó zasé, ehón Rohingyar mosola, ehón Bormar hókumot adde ókkol zasé, zeén niki tará larái gorér goi. Toi ítara Rohingya asé de zaga kalla zaiyóre larái gorér goi, endilla boóut de zaga asé aró. Toi héçe no gorí aró tará Rohingyare zasé mani zulum gorér. Toi yá baade yó asé, ei nize baze zani baade yó zasé, tará ei ókkol Rohingya zaga zonor mazé military ókkol aiyóre marer gai diyé. Toi endilla óile asé, yián ekkán asé, Geneva Conference or asé ekkán, mani giyariya, tará zasé endilla ekkán no manedde endilla ekkán hotá yián zasé fura, zani baade zasé tará iín gorér en hoitó saádde eriya. Toi iín óilde zasé beca beci ekkán Arkanor zasé situation or ekkán afsús na hóbor. Zeén niki zasé onora Rohingya brother iín añárattú fúna foredde ki hoilé ehón. Toi yián óilde international zasé ekkán news, ze news or mazé ehón hoitó saádde Bormar mazé aró sei be dhouka ókkol beca beci asé endilla. Toi sei be dhouka ókkol beca beci asé de ér bútore ehón kula hale zasé aziya Arkanor mazé larái loti zasé 9000 or uore foijjonto sei be dhouka óiye buli hoór, larái zoriya zasé songori roiyé de endilla manúic ókkol. Toi onora boóut dilla báiyainde hóbor agori fúnor, báfon sa iín hotá aijja foijjonto international news or mazé uçí aiccé de, duniyair zasé zedún community ókkol asé, beggúne buzíbolla buli zasé yián hóbor uçí aiccé de kiyólla hoilé, aziya Bormar mazé zedún larái ór beggúnor mazé sei be dhouka ókkol beca beci óiye. Te éçe bútore beggúnore saájjo modot gorí faredde, éçe zasé bana Rohingyare saájjo modot gorí no farer hoiyóre hóbor uçí aiccé de. Toi Rohingyare edún añárar community ókkol táki aró añáralla buli ham gorédde, aijja international lobby hodún añárar báiyain ókkol ham gorér. Aziya zasé añára hoggúa manúic añára zasé ítarare hána fina di no faridde, añára taralla life guarantee to añára báfi no faridde. Te añára zasé keéngorí ar zasé, añárar zasé hamoré añára mumikká loi zai farir hoódde yián duniyai añárare biccác goríbo né, onora soóna hálotor uore. Tettolla buli hár uggúa báiyaindóttu iín buzá foribó de kiyón hoilé, woktor hálot buzi ar kessú hotá hámaka kiyal gorón sa. Toi iín zasé ehón international hotáttu uçí aiyér, Rohingyare zasé saájjo modot goríya kiyé nái, yá Borma hókumote gorér, yá hono community ye gorér, yá zasé Bormar Arkanor mazé hono uggúa zasé NGO zasé endilla zai farer né, endilla to buzá no zar. Toi larái zoriya, toi baki zasé onora buzi faro. Allah taala beggúnore buzibálla báfibolla toufik dók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.